Hi, aji bi moi na, ama khan etu sabi, etu gahori laga tel ase, aro gahori laga pet nari ase, aro etu tita pata nodi te poa etu ase. Etu kochu pata moi apni khan koise na suka kuri rakhibo aro suka kuri rakha, etu bi mix kuribo. Etu bi mix kuri etu. Etu raja morcha ase. Raja morcha ase. Etu para ola ase. Raja morcha bi ena rakhibo lage de. Etu raja morcha ase, etu dharibo. Aro etu toh michinga laga guti ase etu. Etu bi dharibo. Aro etu bas tenga boil kuri rakha ase. Bas tenga toh bhat kham te boil nisina khabo lage. Etu bas tenga boil toh etu ena kuri rakhibi. Jungle para ani na eneka na. Te bhat kham te etu toh pakai dia ase. To bhat kham te etu khabo lage. To etia moi etu pet nari mix kuribo, etu ke khun ke, etu khun ase, etu pura khun ase, etu ke, etu mix kuribo. Ha, etu mix kuri ase. Aro raja morcha toh eneka dharibo lage, duita duita piece kuri dharibi. Kile bishi deri pakabole ase toh, tai nije paki jabo, eneka na. To raja morcha aro moi toh, ama khan Mon town ke raja morcha ke toh 20 rupees ke charta piece pai. Aro moi yate 10ta piece dhari ase. Aro etu michinga laga guti ase etu. Etu toh eneka dhari dibo lage. Eke logote mix kuri dibo lage. Aro etu tita tera pata toh last te dharibo. Aro etu kochu pata toh etia para dhari dibi eneka. Eneka. Eneka dhari dibi eneka. Ei dikhise na? Eneka dhari dibi. Eneka dhari dibi. Etu kochu pata suka kuri rakha ase de. Eneka, eneka dhari dia piche te, etia toh tai ke aman hat para milabo lage eneka. Etu hat para milibi eneka. Etu eneka milai na. Etu pura tel bi bishi ase yate. Hey, tel bi bishi ase. Mangso bi mix kurina ase. Kha room te sai thakibi. Hey, etu khun jama hoi ja toh etu ase. Etu. Eneka etu khun jama hoi ja toh ama khan mihin kuribo lage de hat para na eneka na. Niju khabole ase, etu niju khabole ase, etu apni khan etu logote khin nalagibi. Eneka kurina, etia etu dikchi te lagabo lage etu ke. Etu dikchi ase. Etu dikchi ke ene dhari dibi, etia toh mix kuri dise na. Eneka. Eneka bishi, bishi hoise, hoile bi etu pakile tai niche para choto hoi jabo. To aro nimok dhara nai, nimok dharibo lage. Nimok toh morcha kiman dharise, eneka dharibo lage. Morcha moi 10ta piece dharise, nimok bi bishi dharibo lage. Ha. Eneka. Ena dhari kena, etia toh pakai thakibi. Etia moi etu joga te ase. Yate bohai dibo. Etu tu kutta laga dikchi ase. To tai yate dhari dibo lage. Eneka. Eneka dhari dibi. To joi jolai thakibo etia. Paka piche te he khai, paka piche te khai na dikhai dibo. To moi etia toh pakai na ase. To etu ke tai ke olop off kuri dibi eneka. Ha. Etu ase. Hey, everyone. Moi aji toh apni khan ke moi koa nishina gahori laga pet, khun, nari, etu kineka banaise apni khan saise. Etia moi khai kena dikhai dibo. Apni khan sob yate items dikhi ase. Yate raja morcha te duita ase. Etu toh tita kuti ase. Etu toh pata raw fencing te lagai thake, etu noru mara ase. Aro etu toh tera pata nodi te pai. Etu ase. Etu toh bas tenga boil kura. Nakati kena kutta kutta ke boil kuri etu 5 tenga. Etu ase. To apni khan khai kena dikhai dibo. To nakha age te moi aro Isor ke thank you koi dibo. Tai para dia blessing ase. To moi pray kuri lobo de. So, start, moi kha ase etia de. Etu ase gahori laga kulija ase. Kulija. Etu ase del, del ase, dal laga. Nari ase, etu bi kulija ase. Etu tu nari ase. Nari. Thik ase, moi khai na dikhai dibo etia. So, start kuri ase de. Sai thakibi. Yo. Oh. King chili. Tita wala to. Fencing pata. 5 tenga laga. Sabi. Ha. Wow, so tasty, yeah. Bishi taste ase de. King chili ase. Khai ase moi etia. Fencing. Etu pata toh. Na khabole. 5 tenga poi ase. Wow. Awe. Nari ase. Pata toh, chera pata toh. Fencing toh. Wow. Ayo. Sabi, khun para ena mix kuri khabo lage de. King chili. King chili ekta khatam hoise, raja moja. Aru ekta khai ase. Fencing ase. Kulija toh. Koi thaka toh. Ba, mama khan hore. Oh, thaka he. Thaka he. Chutney ahi ase. Etu tera pata ase. Wow. Wow. Sabi? Kina kha ase. Etia toh khotom bi hobole ase. Ha. Yo. King chili. Fencing pata. Jala pata. 5 tenga laga. Wah. Jhal jhal ase de, raja morja duita thaka, ekta khai dise. Ekta half ase. Wow, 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 very nice. Aro 5 tenga laga na, boil kura toh. 5 tenga toh kutta kutta ke boil kuribo lage. Kutta kutta boil kurise, bitor te pani jai, gas pura paki jai. Kati na pakaise koile toh tita tita olai. Etu toh kutta toh pikir, boil kura ase. Ekdam bhal ase de. Eneka boil kuribi. Etu bi apni khan ke idea dia ase. Mangso bi bishi ase ha. Etu nari ase. Wow. Wow. Etu pickle chutney banabole kam nai. Apni raja moja khaise koile na, to chutney to raja moja nakhaile banai thakibi. Double loss nakuribi. Etu he. Fencing sa. Nari ase. 5 tenga. Boil kura toh. Khuli ja toh. Ekta khotom hoise. Aro etu khai. Ha. Wow. Very taste. Very nice. Bishi bhal ase de. Gahori laga khun, gahori laga nari, gahori laga tel, gulija mix kurina bona ase. Tate eku thara nai. Michinga pata thari, guti tharise. Kochu pata olop tharise. Pani bi thara nai. Chili powder, chili raja moja tharise. Nimok tharise. Wow. Iman taste pra. 5 tenga toh. Etu norom ase. Last part, tera pata. Lamba lamba de boil kura toh. Well. Bhat tu na, kiman olai sob khabo lage. Bhat phelaise koile Isor para pap dibo. Nijeu nakhabo, bishi bi nalobi. Ha, moi tu bishi khai. Chili tu khatam. Duita thaise. Ekdom. Etu tita pata toh moi eman nakhai. Olop solop hi khai. Kile mane moi gao komjori ase. Etu toh pressure bishi high hole etu khai de. Etu kuti. Dekhise na? Etu khai. Apni pressure high ase koile toh etu khabi. Etu use kuribi. Pharmacy laga dawai ke kiman poisa na pherabi, eman na pherabi. Aru fencing pata toh kacha kacha ena kha. 5 tenga toh last. Chili powder aro thakile, chili, green chili aro thakile hobo thaka. Khatam. Duita ase. Poila toh ektai khaise. Aji toh duita khaise. Next din aro tinta khaine dikhabo de. Aji toh duita khaise. Poila first time toh ekta khaise. Toh aji toh pet nari bana karne toh, khun bana karne toh, hadi sadi bi nai. Thik thak khaise. Khatam. Wow. Fencing pata toh olop bachise. Tita bi olop bachise. Etu mangso, kulija bachise, etu toh khai dibo. Wow. Wow. Khatam hoise. Etu chamra khan ase. Thela wala khan. Mamuli taste para khana ase. Ekdam taste para khaise de. Sati khan, ena banai na khabi. Tu na, next time aro alag alag dikhai thakibo. Poila toh guru theng pakai kena kha dikhaise. Aji toh gahori laga pet nari khun ke milai na kena khai, tu dikhaise. To pani tu khabo lage na, etia tu digest hobole pani thik thak khabi de. Fish. Wow. To, ena khabo lage na dikhai ase. When moi la, kiman jon manu moi la video ke sai ase, thank you so much. Aro next video te aro log kuribo. Kisam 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 dikhai dibo. Khali gana ekla kuri apni khan bi alsi hoi thakibo. Ami toh asol toh singer ase. Hoile bi moi gana ekla hoile apni khan alsi hoi thakibo. Etu karne moi eneka time time te eneka dikha ase. To next video te aro log kuribo de. Thank you for watching.